Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Teẓriḍ kemmini, kan ttcetkin fell-am at wexxam-agi, ad tḍebbreḍ aqerru-m. Fehmeɣ? Fehmeɣ, ih. Zwir zdat-i. Kecmemt-d. Iyyamt, kecmemt-d s axxam. Iyya, kecmemt-d, Yasmin. Iyya, ad teqqim. Iyya, ad teqqim. Nniɣ-am kker! Nniɣ-am kker! Anef-as, tecqa-kem. Temsex tqendurt-inu tersa, yes-s ad teffeɣ ɣer lexya. Qqim, ma yebɣa ad imsex, ad imsex, qqim! Tezdeg, tettekk-d seg wammus. D tagi i ɣef i m-d-hedreɣ, muqel acu n ccɣel ad am-texdem. Isem-im? Isem-iw Xeddiǧa. Nekk isem-iw Taninna. Yecbeḥ yisem-im. D acu i tessneḍ ad txedmeḍ, fiḥel ccɣel n wexxam? Ḥaca ccɣel n wexxam akked ccɣel n lexya i ssneɣ ad ten-xedmeɣ. Aṭas n lecɣal i tessneḍ ad txedmeḍ? Leqdic akk n wexxam tessen-it, yerna terna lexyawi. D ayen yelhan, ɛyiɣ weḥd-i, taba lemɛawna deg uxxam-agi. Anef-as ad texdem weḥd-s, mačči d ibaṭ i am-teqdec. Nniya-inu, mi m-d-nniɣ awi-tt-id, ur tt-wwiɣ ara bac ad tt-ḥesbeɣ am taklit. Wwiɣ-tt-id kan ad nemɛawan nekk akked-s. Ncallah ad iliɣ akken tebɣam. Ihi aql-i ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ yiwwas ad tt-id-sfeqdeɣ. Ihi akka, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Tettwaqdeɣ am fexxar di lkanun n laman. Lmeḥna tettceggib, meɛna tesselmad amdan amek ara iḥubb azekka-ines. Ɣezzif yiḍ fell-i, ifjer yerwi fell-i, uɣaleɣ am tgeṭṭumt umeẓẓuɣ. Acḥal n snin i ɣ-yeǧǧa baba nekk akked yemma, iruḥ iɣreq ɣer Fransa, am akka i d-yewwi apursyu i d-iban fell-aneɣ. Neɛya nefter, nečči imensi s lqahwa. Ḥemdullah, ffeɣ ya tabar tafat. Ḥemdullah, kulci yella. Meɛna ur thennaɣ ara. Ahat tifeḍ-iyi amek i tethennaḍ kemmini. Ur cikkeɣ. Ayɣer, a tɣileḍ wigad i yesɛan idrimen thennan? Atan inna, ḥṣiɣ yehna tidet ɣef ay yettnadi umdan, qlil umi tt-ifka Rebbi. Ula d nekkini, ḥṣiɣ aṭas n lecɣal i yeffren deg-m, ad sɛun lmeɛna. Ncallah ad yili d ayen yelhan. Akka tura ma ad tdewceḍ, ad tbeddleḍ akk iceṭṭiḍen-im, seg wass-a d asawen ḥseb-iyi am weltma-m. Ad s-kkes akk aɣbel seg wul. Tesserseḍ-iyi-t armi yeɛreq ubrid. Nebɣa kulci. Ugadeɣ ad d-naǧew uraw n wulac. Nettḥettim ugur ayen ur nelli. Uɣal-d ar weltma daɣen! Uɣaleɣ-d ar weltma, ma d nettat i ɣ-d-yewwin teǧǧa-yaneɣ. Akka d urgaz-nni-s ad ffɣen, ur tteffɣen ara, da ara qqimen. Ayɣer ur ɣ-teṭṭafar ara? I yukan ad as-d-ibru, ad tɛerḍ keččini. Waqila tettasmeḍ. Ah ya Karima, ini-f i tegguleḍ tfaɛleḍ, tegguleḍ ur d-tezziḍ s axxam. Tɣelḍeḍ akken mi n-ḍefreɣ. Ih, tɣelṭeḍ di leḥsab-im. Yukan ad ḥṣuɣ wagi kem-ijemɛen. Mu s-rriɣ ara ussan-is merra d tameddit, ihi netta ad ihedder nekk ad susmeɣ. Tɣiy temneɛ mi akka tessaweḍ awal-is. S anda s-ihwa ad truḥ yeqrar-itt ar ɣur-i. Ass-nni, iḥ-iyi ma temyi yemma-s. Mu d-tufeɣ ara tiwkiwin seg wanzaren, ihi nekk mačči d Naṣer. Ɣas ad yi-d-yini isem di taddart. Ad d-awiɣ Xeddiǧa-nsen, neɣ Meqqran-agi-nsen i yellan di Marikan. Ulac wi izemren ad yi-tt-ikkes. Karima, ya Karima. Kan i kem-id-ḥerren ifassen-iw. Azul a Farid. Azul fell-ak, ça va? Labas? Bien. Voilà. Ça va? Ça va, ttiyen? Alhamdulillah. I Naṣer, anda akka? Naṣer? Tura ad d-yuɣ. Ǧas. Azul a Naṣer. Anda akka telliḍ? Ihi as-d tura, ḥyaǧeɣ-k. Ṣaḥ. Ihi, amek ad teddun lecɣal? Ça va, wallah, kulci iteddu normal. Ah, ilaq ad txedmem akken ilaq. Neɣ akken ixuṣṣ wacemma, kulci iteddu akken i ilaq lḥal. Aɛṭaken ṣṣeḥḥa, wallah ar thellam deg-neɣ. Kenwi d ṣṣeḥ, nekkni nteddu yis-wen. Ay, d kenwi d ṣṣeḥ. Nekkni ma ad d-awim sselɛa, d lwajeb fell-aneɣ ad tt-nezzenz akken ad d-nawi lfayda. Ma ihi, atan ihi, wwiɣ-awen-d sya, nemsefhamet fell-as, amek ara tt-tessufɣem. Ruḥet kan s ttawil, atta dagi ɣer-wen sya. Semḥet-iyi, ɛeṭṭiɣ, cṭaḥ n cwiya i ṭṭfeɣ. Maɛlic, maɛlic. Atta sya mekku. Meɛna ɣur-wen, qqaret iman-nwen ɣef la police, ur ttamnet ara i lɣaci s waṭas. Ɛasset iman-nwen mliḥ. Mačči ad tserrḥem kan i yifassen-nwen, yallah, ad Mazal din neɣ dayen? Ar ass nniḍen, ncallah. Ncallah. Tura d ayagi i iwejden. Ad kem-ǧǧeɣ di lehna, wi. Dayen, ad truḥeḍ? Awa, ad ruḥeɣ, d abrid. Eh, beɛda di aman. Beɛda di aman, ad isɛu Ṛebbi. Jmaɛ, ṣaḥa. Yuɣal yestehzi, yezreɛ iɣes. Nniɣ-ak, mačči kan yezreɛ iɣes, iwet-aɣ ɣer tasa akked wul. Mi d-nenna awal ṣṣbeḥ, meɛna ur nettfaɛal ara. Akka tili taggara, ihi. D acu i d-tufiḍ wehmeɣ? Ad nugad lɣaci-nni ɣer ara nruḥ, ad aɣ-d-qablen s yir wudem. Win d-yusan lɛeslama, ken rwaḥ am win d-yusan lɛeslama-ines. Win ur d-nusi ara, Allah yessahel ddeɛwessu i taddart ṭṭwaɛ. Ameɛna ma yella teqqim taddart ur tt-nejmeɛ ara, d nekkni i yenṭerren. Lameɛna, ṛṛay-agi nwala-t irkel, nwala-t merra, meɛna wa s-iɛqlen nnaqu. Wellah, wellah, a taddart-nneɣ ar tesɛiḍ irgazen. D acu ur ẓriɣ ara, ayɣer ad ttakren aḍar ar deffir di lxir? Irgazen llan, lameɛna acu i ugadeɣ nekkini? Wigad-nni ma xedmen lxir, wigad-nni ad d-zwen, wigad-nni ad d-zwen. Ay ayen ibbaḥen a Muḥ, ay war twaksa. Ay, a Mulud a xuya, d ṣṣeḥ akka d-tenniḍ akka. Ayen ibbaḥen iwɛer i twaksa. Ula d ayen ifuḥen, iwɛer daɣen i twaksa. Aya, a Muḥ a gma, aya. Ur tt-ḥsibeɣ ara d taxeddamt, nekk ɣur-i am weltma. Ur ttak ara laman, tewɛer ddunit. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ɣur-m am tawi argaz-im. Xeddiǧa tefhem, yers yaqis, ur tessin ara ayen n diri, ur cikkeɣ ara ad tissin. Tɣaḍ-iyi, tesɛiḍ nniya. Xeddiǧa tesɛa nniya akter-iw. D amek tufiḍ deg iman-im ɣur-neɣ? Aḍar d-yeḥan ɣer-wen, zuɣeɣ-d yessenhati. Asmi d-kecmeɣ ɣer-wen, ufiɣ-d yeḥnana, ur umineɣ ara ad tili akkagi. Ma nniɣ-am terniḍ ccbaḥa i uxxam-agi, seg wul-iw i m-in-nniɣ. Amen-iyi, wellah ar acḥal akka i ssarameɣ ad sɛuɣ weltma. Ahan yefka-yi-kem-id Ṛebbi, Ṛebbi yessaweḍ-iyi s anda i ssarameɣ, yefka-yi-kem-id. Ḥmed Ṛebbi a yelli, seg-kem-id Ṛebbi s tmeṭṭut n baba-m. Lxir-nwen d ameqqran, jamais ad t-ttuɣ. Ncallah ad yiɣzif yeɛmer ad iliɣ i lmend-nwen. Wissen kan amek i teḍra d weltma-m-nni? Aha kan, ah, ta tettsufri yid-s. Ini ḥkiɣ-awen-d acu i texdem deg-neɣ, ad aɣ-tettsufri am tikyatin. Ur tesɛi ara akk leḥnana. Zik mi ara d-truḥ ar dagi, ɣiɣ d acu-tt tmeṭṭut-agi. D tigad-nni i iweɛren, ad d-yas wass ad xist. Mačči d yiwen n ubrid n Ɛmar, ayen ttweṣṣaɣ fell-akent, ma tugi ad iyi-tessemḥess. Ur ssemḥas ara tinna, tinna yeqqur uqerru-s. Tikwal yelha ma ad tneddareḍ i yiwen, ad as-thedreḍ ad t-tweṣṣiḍ. Ad thedreḍ, ad s-tweṣṣiḍ. I win yessemḥasen? Iɣaḍ-iyi lḥal, nekk ad ttɛiciɣ di lxir, weltma ahat ad tettɛic deg wussan n tmes. Aha kan, kul ccedda tebɛet talwit. Akka mi ruḥeɣ ur k-ɛerguc akken ufiɣ ara. Asusem kan, d yiwen uxeddam ixeddmen ɣur-neɣ i ihelken, ikcem ar sbiṭar, mi iḥa-yas, d tis Ṛebbi d aya. Ayen ur d-tenniḍ ara, neɣ tili nedda yid-k? Lecɣal-agi ur ttuxdamen ara s tuffra, lukan d aɣ-d-tenniḍ. Ad t-nɛawen uqcic-agi. Cɛel-as times-nni, mačči d amuqel ara tettmuquleḍ. Cɛel-itt. A xalti, ay tɛemmeḍ ad tẓer weltma. Baqi kemmini, ad ceggɛeɣ kan s argaz-im ad d-iruḥ ad kem-yawi. Ayɣer, ayɣer di leɛnaya-m ur xeddem ara cci-agi? Ad xedmeɣ, yerna ad greɣ fell-am lbaṭel, ad kem-sbehdiɣ di taddart. Dayen, dayen, ḥaca ayen d-nniɣ tura, dayen. Kunemti ay yeččan aqerru, yiwet fkiɣ-tt ad teqdec, atan thenna, ma d kemmini ǧǧiɣ-kem-id ɣur-i ad teččeḍ aqerru. D kemm i tt-ifkan ar dinna, d nekkini. Fkiɣ-tt ad yi-d-tawi lfayda, meɛna atan rran-tt deg uxxam-nni, atan am sselṭan. D zzher-is i s-ifkan a xalti, mačči am nekkti. A nekkini sɛiɣ zzher, mačči am kemmini a yir tmeṭṭut. Nekk ur ksaneɣ ara. Lukan i ksaneɣ tili qqimeɣ s argaz-iw. Wissen zzman-agi s anga aɣ-iẓẓuɣer. Ad teḥṣiḍ d kemmini i zzman. I tḥesbeḍ kan i wergaz-nni teǧǧiḍ ɣer deffir. Tura truḥ-d ɣur-k maca. Ah, ruḥ ad tkemmleḍ axeddim-im. Aql-iyi gar wallen. Ur ttmuqqul ara. Zreb. Amen-iyi a win ḥemmleɣ iḍelli, lemḥibba i d-nebna acḥal ayagi teffeɣ deg igenni am abbu. Asirem-nneɣ yedda di lemwaji n wussan, lfiraq yeɣli-d fell-aɣ am lehwa n lexrif. Teɛǧeb-iyi taddart-agi-nwen, i d-tesmektay deg ussan-nni iɛeddan. Aha kan, fehmeɣ-kem. D argaz-im i d-temmektaḍ, ur cikkeɣ ara yettu-kem. Ih, lukan i d iyi-iḥemmel, tili ad inadi fell-i. U d kemm tḍeyymeḍ, tabrat-nni sen-teǧǧiḍ, ayɣer ad as-tiniḍ ur ttnadi ara fell-i? A wi d-yerran ussan-nni iɛeddan d tagecmuct iḥeḍmen, nekkini d times ad ten-sserɣeɣ. Ma tebɣiḍ ad s-iniɣ i Kamal ad inadi fell-as. Ixir ad iyi-txedmeḍ, ɛreḍ ad d-tessukkseḍ weltma-s i tmeṭṭut-nni n baba. Ayen akka i d-tḍelbeḍ d ayen iweɛren, meɛna ad ssiɣeɣ ad xedmeɣ tazmert-iw. Lyas, ṛwaḥ kan. Yamana-nni-inek, swejdeɣ-ak-tt-id. Muhem ad tt-tawiḍ tura neɣ ma teṭṭfeḍ axeddim? Nniɣ-ak ad qqel cwiya ad tt-awiɣ. Tikkelt-agi tqesdeḍ ad ɣ-teǧǧeḍ. D acu ad ak-iniɣ? Kulci d lmektub. Tikkelt-agi fkan-iyi-d lviza, qesdeɣ ad ruḥeɣ. Ɣileɣ dagi ur k-ixuṣṣ wacemma. Thellaɣ deg-wen, ur ken-ixuṣṣ yiqiḥ. D acu ad ak-iniɣ akka? Mačči kan d axeddim. Nebɣa ad neffeɣ, ad d-nwali, ad d-nissin. Maɛlic, ayen twalaḍ yeffeɣ fell-ak xdem-it. Tura asmi newweḍ ɣer da dagi, ur nettkupit ara lxyuḍ n waygar-aneɣ, ad nettemsawalet. Tuṭṭfa-s ad nɛeddi ɣur-k s axxam ad nemẓer uqbel ad truḥeḍ. Lɛeslama-inek, a melmi d-tusiḍ merḥba yes-k. Ihi ruḥ kemmel abrid-inek, kan Rebbi. Ṣaḥit. Wa Nadia, arwa. Acu tebɣiḍ da? Mazal ttazzaleɣ daɣen s axxam-agi. Acu nehder umayen-agi ɛad? A Ǧaɛfeṛ, di leɛnaya-k, ruḥ ṭixer-iyi. Ruḥ ad txedmeḍ lḥerma i yiman-im, ṭixer-ikem seg uxxam n medden. Nekk i yeẓran d acu d iyi-nefɛen, tfehmeḍ? Axa. Aya d annect-agi i yettuɣaḍen, ur tessineḍ ara nnfeɛ-inem. Tessneḍ keččini nnfeɛ-inek, berka. Ayen akka i txeddmeḍ akka? Lukan i tebɣiḍ ayen yelhan, ad d-taseḍ s axxam ad yi-d-txeḍbeḍ. Asmi ara tettaxreḍ i ciyya, ass-nni ad nɛeddi s axxam. Ɛniɣ kečč, d ṭṭejra n leḥyu. Ṣafi, ihi kemmini, lehdur-iw merra yakk tḥerqeḍ-ten, ih. Ih, ɣef annect-agi i d-tessawyeḍ. I wannect-agi ixuṣ, tettazzaleḍ s ixxamen n medden, tkeččmeḍ, tetteffɣeḍ. Tɛeqdeḍ-iyi akka ad txedmeḍ ayen tebɣiḍ. Ad txedmeḍ akken bɣiɣ, neɣ mulac ad twaliḍ. Tagi d tajdiṭ, yyaw ad tesyem. Win yebɣan ad d-isel, ad d-isel. Yerna kem-ṭṭfeɣ tkecmeḍ s axxam-inu, ur ẓriɣ amek. Nekk i ken-ismeḥsisen, xuṣṣeɣ. Ma mehḍeṛ, smeḥsis, dagi lqella n ttrebga. Armi d tura i axir, arwaḥ wet-iyi-d axir. Ruḥ ad truḥeḍ di leɛnaya-k, ad kem-ttwaɛaz lehwal. Xayax. Ad d-terzum ɣur-i yerna d aman ara teswem. Ad nefru kullec ayagi, ha? Amek i k-gan wussan a Ɛmer? Acu ara k-iniɣ? Aql-i am win yeddan ḥafi. Liḥala-agi deg telliḍ, ur iyi-teɛǧib ara, ur d-tessefraḥ ara. Ma ad d-tebdiḍ i taluft-agi-inek. Ilaq ad tgeḍ lubab iman-ik. Amek ma teqqimeḍ akka? Ah, ziɣ-iyi. Ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ acemma. Ad neṣber ahat ad d-tuɣal. Amek ara d-tuɣal? Kečč ur tnudaḍ ara fell-as mliḥ. Ugadeɣ ad tkellxeḍ iman-ik. Ẓriɣ d ayen yelhan i tebɣa. Ameɛna daɣen ilaq ad yi-tfehmeḍ. Tiyita yuɣeɣ ur meẓẓiyet ara. Acku kemm ay yerreẓ, yewɛer akken ad yi-d-temmeslayeḍ. Ula d nekkni nettnaɣ d tilawin-nneɣ, nettarra-t tettruḥuḍ. Nettawi-as tijmuya, nettarra-t-id, lameɛna ula d keččini, ur ttarra ara ayen isehlen iwɛer. Nekkini d xali-k, Ṛṛeḥma d lǧar-iw, ma bɣan ad fell-as ad k-id-nerr. D lḥeqq i d-yenna xali-k. D acu tenniḍ? D acu ara wen-iniɣ? Kenwi ɛzizit mliḥ. Awal-nwen ɛziz mliḥ. Ṛṛay-nwen ɛziz. Ameɛna, ttif xir ad nanef i wussan-nni ad d-inin kullec. Aql-aɣ ɣur-k, ur k-nettaǧǧa ara. Akken iniɣ kra lehdur ḥessasent. Tilawin dayri ur ngirent ara. D ṣṣeḥḥa-k i iweɛren ma truḥ. Truḥ tagi, ma tebɣiḍ s tidet, nadi fell-as. Ur ttarra ara zzin, ma ulac ad k-isexreb allaɣ-ik. Anef i tiṭ-ik ad tebɛed tamuɣli. Tin i k-yugin, ahat llant 100 kilu. Meyyez s leɛqel-ik, tefruḍ lecɣal-ik. Nekk ttekleɣ ɣef Ṛebbi, ẓriɣ ur yi-yettaǧǧa ara. Ayen yelhan, ẓriɣ ad yi-d-issemlil yid-s. Nekkni ad k-neǧǧ, nessaram Ɛmer-nni nḥemmel, tḥemmel-it taddart, ad d-yuɣal am zik. Ken-yaweẓ Ṛebbi, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Anda i yella? D ameqqran. Ur qebbiɣ ara cci-agi a Xeddiǧa. Ad tqebleḍ. Dagi d tajdiṭ, tarwiḥt-nni-tt-id ɣer-m ihi. Acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ, a sufɣeɣ weltma-s-agi kan ur d-rniɣ acu fell-ak? Cfu nekkini ɛawneɣ, kečč ur yi-tɛawneḍ ara ass-agi. Ẓer kan ma yella rewyeɣ, d kečč i yebɣan annect-agi. Ih, ma ẓriɣ ad kem-tenfeɛ weltma-m, err-iyi-d s yexbar. Rebbi s lxir, labas, labas, labas. Ah, ça va. Labas. Alḥemdulillah. Kina amud a xuya, ayen akken i nehḍer akken i xedmeɣ. Ẓriɣ kra n lɛibad, nnan-d ad d-nas ad nejmeɛ. Hedreɣ akked-sen, nemsefham akked-sen, balak lǧemɛa-agi yelhan Rebbi ad nejmeɛ. Ruḥeɣ ɣer yiwen, nniɣ-as d anejmaɛ n taddart. Ixuṣṣ kan ala tiyita ur d-iyi-d-iwwit ara. Lukan d lɛam, ur k-id-yesqabeḥ ara akken. Amek tebɣiḍ tura ad tkemmel tikli ɣer zdat ay amdan? Ad nkemmel tikli, ayen nebɣa ad t-naweḍ, b'Rebbi ncallah. Ugadeɣ ad yiɣzif ubrid. Taɛkemt ẓẓayet. Taɛkemt ẓẓayet neɣ fessuset, refden s yergazen n lɛali, ncallah ad nili seg-sen. Nugad ma yeɣreq lbabur, ad nili d nekkni d ssebba. Ma nteddu nessugad tili-nneɣ, acu i d taggara-nneɣ? Mennaɣ wi ixelqen lebḥur d sswaḥel. Taggara-nneɣ ad tili akken tt-yebɣa Sidi Rebbi. Mennaɣ di Sidi Rebbi. Ayen ifuḥen ad t-nesfuḥ, ayen ibbḥen ad s-nṛebbi imɣi. Ncallah ad nili seg-sen. Amin ya Rebbi, ncallah. Swa afenǧal lqahwa tura. Bismillah. A xuya, yeɛṭikum ṣṣeḥ, ma nniɣ-awen yerni tsellkem-tt akk tsellkem-tt. Tanemmirt-nwen kenwi. Tanemmirt tameqqrant. Kenwi i ɣ-d-yewwin ar tesga-nneɣ. Seqwi-yaneɣ-d kan, seqwi-yaneɣ. D idrimen irkelli. Lkif yella, idrimen-is llan, meɛna ḥadret kan iman-nwen. Kul ass ad aɣ-d-teqqarem, ɣur-k, ad ken-ṭṭfen. Sqewwi-d kan sya. Keččini xelleṣ-aneɣ, ur tettqelliq ara akk iman-ik. Nekkini, axeddim-agi ur t-ḥebbseɣ ara irkul. Deg-s i ufiɣ nnfeɛ nekkini. Kuni qqimeɣ ɣer ɛmer-nneɣ. Ad afeɣ nekkini ad aɣeɣ axxam neɣ ad xedmeɣ ayen nniḍen. Ur xeddmeɣ ara. Ay, lukan ad teqqimeḍ ɣer ɛmer-nwen, ad iliḍ tjemɛeḍ acciwen. Ami d tura i ikumaṣa lhemm n ddunit. Ayen i tettraǧum sɣur-i, ahat s yiɛeqqa-k i tuɣalem ad s-nezzeh. Iserkef-awen Yiḥir, meɛna ur s-tezmirem ara. I keččini ur terḥiḍ ara fell-as? Rḥiɣ fell-as, ih. Nekkini xedmeɣ ayen umi zemreɣ armi t-ifeɣ, uma d ayen teẓram. Nekkni qa nemcawaret amek i ilaq ad nexdem, ad nkemmel axeddim ar zdat. Ẓriɣ, ṭṭerfet sya-agi, sima d-uɣaleɣ. Awalay. Ad ttuɣ Ɛmer i yi-d-issufɣen deg yiḍ. Zeɛfa ara meɛna ɣas akka d gma-k. Di leɛnaya Ɛmer d Wamu i tsemma. Ɣef mennuɣ-nni tennuɣeḍ kečč d Naṣer, nekk ur n-rziɣ ara fell-as, tiniḍ yestehza deg-i. Nekkini wellah, Allah ɣaleb. Tessaweḍ-iyi teswiɛt armi ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ. Ah ya Ɛmer, ur k-ssineɣ ara. Ifxamen akken i d-ḥebsen. Anwa ad kem-iɛawnen? Ad tili xsara akteṛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi yi-d-tfehmeḍ. Tsetḥiḍ-iyi, ah? Mačči akka i k-ssneɣ. Mačči d ddel-agi i d-terḍiḍ ɣef yiman-im. Kul ccedda tettban s telwit. Uyaɣ ar d-nuɣal s ayen iɛeddan a Ṛedwan. Ma ulac uɣilif di leɛnaya-k, bɣiɣ ad t-ttuɣ. Amek ara tettuḍ ayen ur ilaq ara ad tettuḍ? Tatut tikwal tettuɣal d ddwa i wul akken ad yessusem. Kwan ur k-ḥemmleɣ ur k-ttqadareɣ ara. Ur d-tuɣal ara sani akka tebɣiḍ ad tettuḍ. Imi k-ḥemmleɣ ttqadareɣ-k, nekk ad d-uɣaleɣ, bɣu neɣ tugi. Leḥmala-k ɣas amkan deg wul-iw acḥal aya a Ṛedwan. Ugadeɣ ad d-tuɣaleḍ s awal ay tjerḥeḍ. Tameṭṭut-ik teḍyel imi truḥ seg uxxam. Kečč teḍyelmeḍ akteṛ imi ur tnudaḍ ara fell-as. Ayen a Ṛedwan, nniɣ-ak ad d-tuɣaleḍ s awal ay tjerḥeḍ. Ur heggu ara si tidet a Ɛmer. Qabel-itt. Wellah ar xedmeɣ tazmert-iw, ar nudaɣ fell-as. Ur tnudaḍ ara a Ɛmer. Wagi d aseḥlu i tesseḥluḍ. Taddart akk ad thedder fell-ak. Aha kan, ẓriɣ aṭas i ifehmen tezga ara xedmeɣ di tmeṭṭut-agi. Kina Ṛebbi yeẓra. Maɛlic, akken sserti di tewwurt. Ruḥ kker si tura tselmadin. Ruḥ ɣer lapulis, ruḥ nadi-d tuddar. Ur ttɣimi ara akka deg uxxam. Cci-agi iwɛer a Ṛedwan, yerna aṭas n temsal ur teẓriḍ ara. Ih, meẓẓiyeḍ a Ṛedwan, meẓẓiyeḍ. Meẓẓiyeḍ bac ad tfehmeḍ i lumuṛ-agi. Ayen iweɛren, kečč i t-isweɛren. Teẓriḍ acu ara k-d-iniɣ a Ṛedwan? Nekk tazmert-iw xedmeɣ-tt, tebɣa ad d-tuɣal, yella uxxam, tebɣa ad teqqim ad teqqim. Tḍeymeḍ, nekk d kečč kan ad tḍeymeḍ. Ẓriɣ azembi n ṭṭlam fell-i ad d-yuɣal, ameɛna qbiya. Nettat truḥ, teǧǧa-yi-d tabrat, tenna-yi-d ur ttnadi ara fell-i. I ma nudaɣ fell-as nekk d acu-yi? I učamar-agi, ayen akka i d-tṛebba? Mačči seg-s, mačči fell-as i tḥezneḍ? Ma nniɣ-ak ur ḥzineɣ ara, skaddbeɣ-ak. Ameɛna yella yeḥzen i yezwaren leḥzen n tagi f ad d-theddreḍ. Nekk ur bɣiɣ ara ad temsefraqeḍ d tin i bɣan tebɣa. A wi yufan ad tuɣal am zik. Lukan ufiɣ ayen bɣiɣ. Win i yebɣan ad d-inadi fell-i ma yebɣa-yi. Wellah ad k-tebɣa. Kker kan ad tnadiḍ fell-as. Yeqqim kan d ṛṛay-ik. Kkes afus-ik, kkes afus-ik di leɛnaya-k. Anga la meṭṭuh n ṣṣras-agi ttawi. Tuɣal-d temsalt-nni daɣen. Nniɣ-ak dagi s tefraḍ, dagi s tefraḍ. Afari texzu cciṭan. Atta dagi i k-d-nniɣ. Dagi. Ata uxxam ɣur-k, arwaḥ fettec ma tufiḍ ttawi. Arwaḥ, arwaḥ. Karima! Wa Karima! Ruḥ nadi-tt di texxamin, nadi-tt di tkuzint, ma ffreɣ Karima dagi, ruḥ ǧerreb-itt ɣur-m. Karima, ffeɣ-d, ẓriɣ dagi telliḍ! Karima! Xdiǧa! Xdiǧa! Tɣileḍ ad d-awin lḥebs? Kečč neɣ? A Farid, di leɛnaya-k, lxaṭer ur yerkid ara. Di leɛnaya-k, ruḥ ṭixer-iyi. Henni-yi a Farid, di leɛnaya-k. A wlidi, ma ulac uɣilif. Ma ulac uɣilif, ur tameṭṭut ad tawi argaz. Neɣ ma yella win yessefreḍ-iyi-d, ruḥ ad tt-id-awi. A Farid, neɣ tessneḍ-iyi acḥal ayagi, yeɛmer skaddbeɣ fell-ak a Farid. Nniɣ-ak-d ulac-itt deg uxxam, tnudaḍ, tessawyeḍ. I nettat am tmeṭṭut-iw ulac-itt a Farid, ulac-itt. Keččini. Ɣas nzemmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat.